Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Shall come out of Egypt. Yes, we are Ethiopians. Stretch for fire in our hands and to cheer. I and I honor even majesty. The eyelids came into our hearts to dwell within the fullness of lusciousness. Read I and I, help I and I to forgive, that I and I must be forgiven. Teach I and I love and loyalty on the earth, as it is in the holy mountain. I endure I and I thy wise mind and knowledge, overstanding to do thy will, oh Jah. I and I blessings to thee, oh Father. Let the hungry be fed, the sick nourished, age protected, and infant cared for. Deliver I and I from the hands of an enemy, that I and I must be fruitful in these 30 days, when my thin enemy have passed and decay, in the depth of the sea or in the lake of fire or in the belly of the beast. I ask to overcome in the name of great and honorable name, Impala See Yahweh. Panthawi ino tifuna tiyambe mwambo wa chipembedzo, koma tisanayambe matinkambe mawu awiri atatu onena kuti anthu ambiri amati akaona lasita amaganiza chamba, koma tikanena za chamba anatenga ndi Yehova. Adangonena kuti kumere chamba sichinatani nanga alipo amene angalisana ndi Yehova. Tikunena panopa kuti bunge la chamba ku state center cannabis regulatory authority chamba chovomerezeka. So sikuti ngomona lasa ndi mukona za chamba ayi. Chambacho ni mankhwala amene amagwira mankhwala osiyanasiyana oletsa kuphwanya kwa mthupi angakhale kansa ndi zina zoterozo. So sikuti kumona lasa ndi kumona chamba ayi. Rastafari. Tikonaso ndembera imene ili apoyo yamaganga ofira agirini ndi ofiriwira. Tikuona kuti mtundu umene ofira ukumira magazi anthu amene anamenyera ufulu wa dziko lapansi. Chikasuyo akumira chuma chimene chili cha dziko lapansi mema kanu miyalo yosiyanasiyana. Girini amene yoyo ndizomera zimene Yehova anangoti kumere chambaso chinatani? Rastafari. Ena amanena kuti chamba chimapengetsa misala. Misala ndi matenda aliyense amatha kudwala. Ifaka azungu amanena kuti everyone is mad. The only thing is the decrease of what? Madness. Hey yeah! Kunyoza jamba tikathe kumalemekeza for Yehova ndamene anachilenga. Tikaona m'buku la miyambo anena kuti pakudya masamba pali chipondano kusiyana kudya nyama pene anthu mmakangana. Ndipo izizi suli tilango zipekayi. Tikalenga m'buku la Chivumbulutso anena kuti patsidya pali mtengo umene udzapereke machiritso. Chifukwa pamene chamba it's a holy herb imene chili chamachiritso. Rastafari.
chifukwa ifeyo kusunga tsitsi sibisati jango panga nomasunga mashaluba ayi akuti mbiya sima kalipewa itani oyumba Yehova adatilenga mofanana naye Yehova naye sodede ali mashalubu na amasunga ndevu meri kuonekera mtembo suti feyo ndachita kufuna iyange koma izizi zimene Yehova natani anapanga Rastafari so malingana ndi nthawi ndi nyengo tidzapempha ansembe athu Alfred Mwanamanga kuti abwere ati kutipatsa mawu ochoka m'Baibulo akachoka Alfred Mwanamanga tidzapempha nzawo apita kansengwa alasimangasi magaso kuti nawo adzathe kulankhula mawu awiri atatu amangopendera Rastafari Nyaya pingi heli hai Joe Nani kugenda kulele kuchakuti Antu karibu ikija kila saa waone bila mule ya sibai wama panga kila mabalia zatu anti-Islam. Kima taso kuendekeza zatu amina majita zofana na tizime kima watuko madani umafuna. Nipa hai hai Amanena sokuti jamba kima bengezi nana kuchanguni uombe ya mbele ema kaneka sio jamba Nipa hai hai Jaa Keki manena sokuta tufe kima kala atuta sana. Oti zatu akabuya ulibe paufa sikita tauza uliti ulengezea ama kana kutie uja wasusi umetadona ni feleo zatu akabuya anabwe ama nero kukala go kukala daga za mbili Solomon anali daga za mbili kifungwa jazifungwa sikola basi ida yose yisika ndiye muntu akakala mbele wako unkakala naye kifundo ndiye vision ya Solomon inali drastically and revolutionary change kuti aliyesaka kalambala wenzake ndio kuti tendero gani kuma lero na ngafiti vision ya as King Solomon yupala hai cha leo ni malasta ni mabegeza ipala hai sasa kuti iye ni incarnation soul ya abuye where are some 235 kings of kings in the lion of King Solomon and queen of what Sheba kimamba kuti mkazi wadi mawana kapa zeru Yerusalemu waja wakali kuwela kwenye wanapata ligasa kiwana wapangano la jadi la nchele je Benedict ipala hai so our mission is to team our people to see his creator in the spectacle of what Ethiopia yole bigi heli hai Rasta ni mutuso ngalimene muli ndani yenu tumeampa zose zishuhuda kwa Mungu bali ifikira kwa nakani Nipa hai Joe Kima kuenda maenda kuna kulikosa Mungu yes Rasta For Rasta is the only Christian in a Christian of African heritage. We are only one left in Jaja creation. and we are earliest inhabitant of Jaja East. The beginner of the Christian is in what? Ethiopia. In Palahai, so we went to regain our Odija glory. We forgive, never forget. The mission is not to promote enmity. In Palahai, so you must make the matter of Banga, Zirango from Shinyas and Viva Wande. Unasinga zinene leo, chifasi tuku onje zinajani, urani. Diwe tulima kumbilia kuja abuye, okala kuja, umwamba. Kufuma otebadi, diye kujonas. In Palahai, ja. Muntu kumwinda ranza kwa kuna kwele, kila kwa komati show bila kumwele. Akawanika rugani za kuna wilo. We are the open stream from the well of gravity. Our blood pump from the bottom up to the top. You must believe all that. If you don't think you're going to be there, magazema pamwamba mpaka na pamwamba. Cholinga mwengi wakakaloga olunga. Wasona sukwelo kupaja wabuga. We are all one. Sika mpangilini hali sasa. But hali sasa is all for the black. No at all. Ipa haya. Sifake tikulana lokakanga ni cloud sana leja Calvary. Takanga ni labani makala mfura mfura. Yima kula moda Mose tiwi. Mose tiwi mafuno awa. Sasa wewe. Ndipo sikama chidika George. Umone kati sisi chidikira wile we sisi zabuka. Olutema suku dira wile wasu watanda.
muntu mwenye kula lile mbamba kula jana alitsifa lila kumali atifanya sekuko impahari jo kili moti sisi ni wale mafuta watu ndani ofanana ja Rastafari. Mango osalekeza kwa mfumo yake ya mafumu eparahalia kwa mpamvu zose ndi jo daima badi nzage wa Raspita Kansengwa anali nzanga kwa mbili komanso kuchipembedzo. Raspita Kansengwa 2004 March anandifunsa kuti marasta matani kwene namuza kuti tsiku lina udzabwere ku nyumba kapena ku church. Ndiye anayamba kubwera ku church yathu 2004 kenakano anazasuntha pang'ono kubweranso. Ndiye anandiuza kuti ndikudwala panopa ndizibwera mamulumphalumpa patengabe nthawi ngakhale anthu amayankhula za ku India koma kudzera mu nzeru ndi mphamvu za His Majesty tinayamba kulumikizana ndi former president Dr. Lazarus Makathi Chakwera alandire ulemu waukulu kwambiri ndamene anatenga udindo waukulu wa Peter Kansengwa kuti afike tsiku ya lero chifukwa cha a former president ndamene anatenga gawo lalikulu kwambiri kuti Kansengwa ayambe kupita ku India ayambe kulandira zithandizo zosiyanasiyana. Ndiye kwa ine ndikuthokoza kwamenenso agula coffee ndi zina amene anakonza makono chifukwa maunda ambiri komanso atakuona ana a Peter ndayenda naye kwambiri angakhale kunja malo osiyanasiyana zambiri sindingayankhule ndi pamaliro. Ana a Peter pano pakuoneka atatu koma Peter wasiyana okwana 6 chifukwa tanali nzanga kwambiri ndimadziwa zinsinsi zake komanso ndimakhala naye nthawi zonse. Peter amakonda kudya therere ndi kumvera nyimbo za reggae. Imodzi mwa iwo Front Door imene anaimba Gregory Isaacs. Peter anali munthu opanganika programu ina iliyonse anali otha kulumikizana ndi wina aliyense kuzintchito ndi malo osiyanasiyana. Kotero Peter ndinamuchita inspire zinthu zambiri kuti Peter akapite patsogolo. Ndamene ndinamuuza kuyambirira kuti zikuyendere bwino pangani ubale ndi anthu andale ndi pamene Peter amapita chitsogolo kwambiri. Kotero pano inenso ndine wakubanja ya Peter kumene anakulira Peter ndi kumene anabadwira Peter kwa mayi yake. Ine nyumba mwawo ndakhalamo ndipo ndimapitako ngati kwathu. Choncho ndayima ngati nzake komanso m'bale wake wa Peter. Mukatamandike musitamandika mlengi wa mphamvu zonse amene ali mlengi wathu Haile Selassie Jah. Kubera Janos in just 1 minute. Just 1 minute. Janos advanced teaching. Eparahelian Selassie Maitai Jo King Selassie Maule Mosa berekedwa mbali zose zilita kudusa Mose komanso ndikuziwa nthawi ya chakale kupatirizaponso anthu talema kuchokera dzulo dzana komanso lero ambiri akudandaula kuti sitingobwereza mwina kuyankhula. Alipo akuluakulu ambiri komabe alipempha kuti sitingangochoka osafotokoza za chikumbumtima cha munthu wakuda imene ili black consciousness. Alipasa a minute
zimene sindingathe kulankhula zambiri pa minute. Ife kuchikhalidwe cha Rasta timakhulupirira kuti munthu wakuda adachoseredwa zinthu zambiri zimene tikamapanda kukumbusana ndiye kuti pazakhala mtundu wachikuda ukuonongekerabe. Black consciousness kapena chikumbumtima cha munthu wakuda chili magawo ambiri, koma chodandaulitsa ndi chakuti dziko lathu la Africa sililimbikitsa uchikuda. Ndipo chinthu chilichonse cha uchikuda chimaoneka kuti nchosalira, chimaoneka kuti chamisala, komanso chimaoneka kuti chopanda tanthauzo. Izi zidachitika chifukwa cha kugwiridwa ukapolo ndi anthu a mitundu ina amene amachedwa kuti akunja kapena kuti achikunja. Emparahelia maiti aija ndikubuka kuno bwino mbiri yathu yomafotokoza ya kuno ku Africa kuti Africa atakhala dziko limodzi kalekalero asadagawidwe kapena kugawana anthu a mitundu kutenga aliyense mbali yake, aku Portugal kutenga Mozambique, Malawi kutenga Britain ndi madera ena ozungulira. Tinali ndi mfano cha umodzi wa oninga pakati ngati mavu. Koma kutha kwa nthawi dziko la Africa lidawonongeka chifukwa kuti lidapangidwa colonize kapena kuti lidatengedwa ukapolo pogawana nthaka yathu. Lero likapanda kusamala azipembedzo andale komanso azikhulupiriro zonse, nthaka ya Africa izatha kugawanidwa ndi anthu achikunja. Pomaliza penipeni zinthu zitatu zimene tinagwiridwa nazo ukapolo zikuphatikizapo zipembedzo zimene zathu tidazisiya. Chimodzi mwa zipembedzo kapena chikhulupiriro chimene cha Rasta chimene chimatchulidwa kale kuti chachamba pamene tikubwezeretsa chatu chachikuda. Zipembedzo zina zimene zimaoneka zakunja zimaoneka zolemekezedwa chifukwa choti anthu adapangidwa colonize ndi kusatira zinthu zachilendo, kuti akamapanga zimenezo amaonamo kuti Yesu ali mu zimene akuchita kati m'masuti ndi ziyankhulo zina zachilendo. Ndi zinthu zomvetsa chisoni kuti dziko lathu la Africa kukumbukira uchikuda kumapangika tsiku limodzi, ndipo limene kuti Cultural Day. Ministry of Culture ndi pempho lathu ma Africans kuti muzikhala kuti mukuwaphunzitsana ati kuchikuda ndi akuluakulu kuti zikhala chikhalidwe chathu cha tsiku ndi tsiku, chifukwa ndimo muli chikhalidwe, mtendere, chikondi ndi umodzi. Pomaliza penipeni zipembedzo aku China ali chipembedzo chawo, aku India ali chipembedzo chawo, aku Britain ali chipembedzo chawo, kati ndi maiko ena amene ali odabwisa kuyankhulo chiyankhulo cha ku Africa amakhala kuti akuyankhula ndi kupembedza chipembedzo chawo. Munthu wakuda akabwera chipembedzo chake amachisala kuchithawa. Zakudya zimene zidagwidwa ukapolo, zakudya zachilendo zimene anthu akukonda, zimene zikuononga matupi ngakhale nzeru ndi chikhalidwe. Ndi uthenga popita kwa mafumu kuti pamene tikukhala taona ni mwambo wa maliro umene tikukhazikitsa pano ndi wa chikhalidwe chachikuda. Tikhale osamala posamala nthaka yathu, tisagulitse kwa anthu obwera kuopa mawa izakhala akapolo kumanja mwa anthu ena. Chifukwa chake ku South Africa kuli zionetsero wakuda ndi wakuda nzake, kuseri kwa zimenezi kuli mzungu amene akutigawanitsa. Samalani anthu aku Africa. Rastafari. Rastafari. Poyamba ndikaona marasta ninaona ngata chamba koma kuti iyai muzitiona ngata nzanu sikuti kusadya nyama kuja mkufuna komano nyama ija mmakanganirana pamene masamba timadya mantendere. Rastafari. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.